Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin rahimakumullah. Jadi, mungkin tanyoe na takelola saboh lembaga pendidikan aneuk miet, contoh, ya, contoh. Dalam hal sarana prasarana cukup kureueng, tapreh-preh uroe tanah dari masyarakat, hana beutôi-beutôi. Jadi, tiba-tiba troklah sekelompok hamba Allah ditawarkan bantuan geutanyoe, cukup putôh. Cukup putôh. Tapi bantuan nyan dibi 100 ribèe. Taseumeubeuet bangunan 70 ribèe. Tanggung jawabkan trok 100. Nyang 30 nyan hana bohong. Jadi, tanyoe nyang teurimong nyan, ya, peue na kira tanyoe tatulông bak keuburukan atau meusyarikat dengan perbuatan nyan? Mohon penjelasan oleh dia. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tak bunoe, cara seumeungeut memang berubah masa dengan cara berubah keadaan. Jameun ureueng seumeungeut meusulet biasa, inoe meuseungeut bak barang. Barang tabloe 30 ribèe, tuléh sigoe 70. Barang tabloe 50, tuléh sigoe 80. Jadi cara jih masing-masing. Memang karena nyang ka viral, ka sering terjadi. Mungkin nurani tanyoe mantong tanyoe persoalannya. Nurani tanyoe arti jih tanyoe na ibi bantuan 100 ribèe. Kemudian nyang terpakai 70 ribèe. Ya, pertanggungjawabannya tetap 100 ribèe. 30 ribèe treuk nyan ho. Ya. 30 ribèe treuk nyan ka geucok lé ureueng bantu. Ada nyang watèe geucok lé ureueng bantu, jeuet tatuléh nyang secara terus terang bak ureueng bantu nyan. Tatuléh jeuet 70 ka abéh, 30 ka geucok. Jeuet. Ha, berarti payah peue cit? Payah seumeungeut. Ka abéh. Jadi, silakan nilai sendiri, nyoe hana peugah-peugah guru, peugah keudroe teuh. Na seumeungeut na? Hana, laén model kan. Arti jih peurahan jih peugah-peugah. Oh, nyan terserah. Pokoknya hana tatuléh deh. Ya, ya. Hai, hana tapeugah. Nyoe hana tapeugah apa arti? Hana tapeugah keu minyeuk Honda, payah tapeugah apa? Ka abéh keu bangunan. Oh, transport. Jeuet, nyang jeuet tatuléh nyoe ka transport. Nam salah tapakai mak nyang jeuet tatuléh. Nyoe hana tatuléh nyan. Putih payah peugah, ka abéh keu bangunan. Maka bangunan payah peuék-peuék. Payah peuék hareuga dari 70 ribèe keu 100 ribèe. Ya, nyan dah nyang bahan jeuet tapeuék nyan payah peuék meudeh na geutuléh. Jaweueb keudroe masing-masing. Ya, nyang keu meunan. Nyang neukheun hana sulet jeuet cit. Mupakat kheun jameun nyan hana sulet nyan, sabab peue cit nyan na. Beutôi dia jika kheun beutôi nyoe. Nyan lagèe warna biru, beulau pakat ramé-ramé. Mirah pun bèk beulau nyan. Mirah ramé-ramé jeuet cit. Padahai beulau warna biru. Pakat keu mirah. Jadi, nyang ngon nurani ka na jawaban. Ka na mungkin. Jadi, dia beri bantuan dia 70 ribèe. Kemudian pertanggungjawaban keu bantuan nyan 100 ribèe. Tapi watèe pertanggungjawaban nyan 100 ribèe, hanjeuet keu nyang laén. Harus ata nyang nyan. Sementara tapakai keu nyang laén. Hanjeuet. Dah na soe nyang peugah jih. Keu masalah kieh nyan tu. Jadi ka surah kieh, kieh, kieh. Tapi meunoe ka payah taakui lé nyang sulet. Mana kieh sulet, nam sulet jeuet, nam sulet hana jeuet. Meunyoe tamong sulet jeuet.